A me tas phu muab 10 phav rau kuv, a me tas phaib muab 5 phav rau kuv mam saib, a me tas phua muab 5 phav rau kuv mam xyuas. Yawm Saub, ua hauj neeg no nyob ntiaj teb no koj saib txhij saib txhua lawm, ua li koj saib koj ne, koj txoj hmoo ho yuav zoo li cas? A me tas phu, kuv yeej tsom kwm pum kuv lub neej mus lawm yav tom ntej has tas zoo li cas, has tas tom ntej nuav kuv yuav yog ib tug saub uas saib leej tshaaj plawg. Kuv yeej saib pum kuv lub neej mus rau lwm yav tom ntej has tas zoo li nuav lawm. Yog li ntawd kuv yuav saib tag nrho ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav quas dlawg kom nwg tsuas muaj tug kev kaaj sab mus lawm yav tom ntej xwb. Puas muaj tseeb li koj has mas Yawm Saub? Yim laaj faaj tim xeeb, nplaj teb tso Yawm Saub lus yeej txwm has lus muaj tseeb. Yim laaj faaj tim ruaj, nplaj teb tso Yawm Saub lus yeej txwm has lus muaj. Yim laaj faaj tim xeeb yog, tas li kuv paub mas Yawm Saub taub yuav nrov nreeb yog. Yim laaj faaj tim suaj, Yawm Saub taub yuav nrov nkuaj. Tas li kuv paub mas koj Yawm Saub yuav mas ncaws tam sim no ne yog, ncaws tam sim no na yog koj tus neeg ntawm koj thiab vov yog, kom koj yuav mas ncaws yog. Tuaj pab, niam thiab txiv pab. Yawm Saub tseem muaj niam thiab muaj txiv thiab los? Pab, niam thiab txiv pab. Koj tseem muaj niam muaj txiv thiab yog? Los lub tshoj. Pab, niam thiab txiv pab. Tuaj pab, koj cov me dab khawv koob no, tuaj yog. Tuaj pab, tsis pab li niam pab ua li los. Tuaj pab, tsis pab li niam pab ua li los. Zaum no koj paub los, koj cov me dab uas nyiam saib neeg ntiaj teb no, zaum no mas nej mas luag ntxhi hauv nej pab hwj twm hauv xwb mas yog. Koj tsis paub. Ua zaum no koj cov dab leej kawg yog. Zaum no tsis saib ntxiv li.